گەڕک لە کوردستانê ez mam li hêvî çav li ber derî gelo kengî bê ew şeng û zerî dîsa bibînim wê bejn û balê wê xeml û xêzê kofiya serserî kêlîkê ez mam ji nişka ve hat min got qey roj bû li dinyê hilat rabûme piya kirbûme spas dest li serserî me jê re kir pat dinya seraser li min bû buhar bişkivîn hemî şitl û tirh û dar bi destê min girt herdû em meşîn teksîke nûjen em lê bûn siwar me tewqe dikir bi herdû destan berê xwe me da çiyayê Kurdistan li herdû hêlar ya em li ser tev çîçek û gul tev bax û bistan lê şûfêrê me xortekî çeleng li wî hişk dibûn dest û pê û çeng rêke xwar û mar teng û ber û kaş teksî dimeşî bi semt û bêdeng çi pir çi hindik li me bû êvar reşkete erdê dibû tar û bar me got ev ku ye go baxê zinar li wê em razan bê derd û bê kul jîna serxweser hate can û dil berbanga sibê em tev şiyar bûn bi dengê şalûr nalîna bilbil çi qamet nêrî li her çarkinar tev gul û çîçek hemî rez û dar bayê sibê tê çi nerm û hênik xumxuma avaş kaniyên sar li wan ber palû quntarê çiya qutîna şivan marmara miya pez û berx û kar pêk ve diçêrin ji pencê çilo ji rengê giya li wê em duman du sê rojê xweş geh rûdiniştin gehek bi ger û meş hayê me nema ji bayê felekê bê cam û bade em mane serxweş ji wê em diçûn bi dilnewazî berê xwe me dida çiyayê mazî keleha Kurdan ciyê beranan xebat û karkir bi serfirazî em bi rêketin ji wir êvarê berê xwe me da keleha darê li jêra wêna cizîra rengîn çiya li jore bajar li xwarê piştî em gerîn li kavil û wara paşê me gote ma kanî dara ko ferman dikir li heft welatan gelo ma ka ew ziyayê mara ka ew qehreman ka ew key û ser kanî ew sera ew kom û leşker saliyan jêr dihat ji milkê Aşûr ji şahê Tûran jinik İskender kanî ew heyam ew çax û dewran heyf û mixabin ji wan kes neman îro em ketin bin destê dijmin hana me nîne dinya me zindan em bi rêketin bi dilkî birîn berê xwe me da ameda rengîn paytexta Kurda bi nav û bi deng keçên gulî sor xortên dibengîn me got ey Amed paytexta Kurdan kamî diyê dimêr ka dewleta wan kanîn ew gernas ew box û beran ka tac û şewket ka textê Mervan bi merteba bûn mêrxas û egîd berê xwe me da gora Şêx Seîd gora Fuad û Xalid û Extî ji bona welat ew bûne şehîd li ber kel û xak me sertewandin hêstirên çavan me pir rijandin bi gora wana me sûn dixwarî di ser riya wan em nayên gerdan wek berê rabin xortan bikin kom rawestin li hember leşgerê Rom li şûna bazan wane dixwînin kund û qiral ku sermezinê bûm مطرب بدن بر
دەفان و سازان گۆ سەرخۆش ببن خۆرتێن دزازان بدن سەرپشتا نەیار و دژمن پاقشکن وەڵات جوان بەرازان ئەم بڕێکەتن ji şehrê ئامەد berê xwemeda zozan û serhet ji wê em diçûn sîpan û xelat xana li terê geliyê siyamend pirsî me ji wî geliyê kûr û teng ma ka siyamend ew nalîn û deng ma ka kofiyê jar û birîndar gelo ka xecê ew keça çeleng ka ew dar behîv ka ew gunehkar kanî ew bira ew hemdem û yar kanî ew heval kanî ew hogir ma kanî ew hesp ew gem û hevsar dengek hate min ji jêra gelî got ew demên xweş li wan çûn gilî heyamên dirêj di ser wan re çûn ko deng û pêjin jî tevda bilî carek bipirsî ji xwendevana ji mêjuwa Kurd ji kalê zemana ji Emîn Zekî ji Diktor Kamûran Seydayê hişyar merivên dizana me dixwest bibînin tirba wan yara berfê girtibû gelî û zinara sîpan seran ser spî weke hêk nexuyabûn ji bil guliyên di dara ji serman me tişt nema dibîrê berê xwemeda şehrê Cizîrê bajarekî xweş ne berf û serma hemî dehl û rez darên kenerê gelek keç û xort digel me civîn em diçûne ser tirba memozîn cihkî nependî li dev newalê jar û belengaz nêv xaka zemîn me got ey felek bêbext û bêdîn gelo ka memê kanî ew wezîn ka mîrê botan ka hêze bûnê ma kanî bekir stî û tajdîn gelo ka gurgîn ka ew kurê genc ka çekko û arif ew mirovên qenc ka ew şaneşîn ka ew serazîn ka ew lîskên wan ew nerd û şetrenc dengek hate min nalînek şewat can û ceger û dilê min dipat ew dengê zîna jar û belengaz got seyda gelek bi xêrê tu hat eger dipirsî li me duyara li me bêkesa li me hejara em bibûn qaşik di nav dirana di dev ne merdan di dev ne yara eşqamek daket sûk û dikana em bibûn çîrok li ser zimana tiştê ku hatî serê min û mem serê min û mem neyê bi serê ma tu insana ji vê cîhanê dema me barkir berê xwemeda buhişta nemir reqs û govendek giran geriya bû li serê dîlanê gela cêbekir bi kom û kuloz bi şal û şapik desmalek di dest ya dî di kêlek li nav govendê diçû û dihat wekî canbaza bilav û dîlek keçan û xortan didan teniştê wî gazî dikir kesê buhiştê werin govenda memê û zînê werin semayê seyran û geştê me gote wî ey seyê berderî heya bivirjî tu ji me nagerî bi ber min vehat bi pişte xûzî bi çavên dişil di dabergirî got li min megir çi bû çawa bû ne ji min bû yezîn emrê xweda bû merivê gunehkar ne bi destê xwe ye ezman û qade ji yek cuda bû bawer ke ey zîn gopakê yezdan mehra we birî di baxê ridwan bi daxwaza xwe hûn herdû şabûn em jî ji bo we bûne dergevan pêrgî me hatin perî û firişt bû kêf û şahî di baxê buhişt got
خمخن اف گووندا ویه. خدا آهیوه جوان را نهشت. جوی و گریان بدل کسیری ام چون هجرا ملی جزیری. هجرکی والا چه صارو بی کس نکس لهندر نکس لبردری. من قوت هجرا هجارو خمگين قالوا كاملة كاعلم وزانين. سيداي أدب رستواني جير ما مستهجا أو بيري أفين دنگا كاتا من آخينا گران. قوت لمن بورين پرچاخو زمان كسينا كريا وكي تأف برس نتوروانان نجي خاندان. جارك بپرسي جدور دما شكفريت چيا جآويت شما وي برسواتا اوي خوش بدن. تيريج بس بكيش وادردو خما چونه دويري ميناتا گلك اديبو زانا خندا سرك. نگيهان داوي چون دل بحسرت تتشن ناسين جي چرخا فلك. جوي امد چون هيلا چمي شط دما چاوي ما البرجا بلكت آخينا گران من ودا وقوت كا اودم دور كا تاج شوكت كاني بدر خان كا او بقو مير قهرمان كرد شاهي جيهان گر كانين او گرناس او كومو جوات كانين او ريبر كانين او وزير كانين او كوچر كانين او عشير كانين او غزال او راو نيچير كا كيفو شاهي كا ججنا نوروز كانين او ميرخاس خودي گرز و شور. كانين كريه پس كانين او شوان كا او كچو خورد كانين بيريوان كا بهارا شين كا گلو بيبون كا سوارو جريت او گشتو سيران. پێک و هەمی چوون بشاهیا دل ji bo me hiştin ev derd û ev kul. çax û zemanên me pir xirabin bextê me mareş ji rengê bilbil. dîrêj de bigirî binale her dem hêstirên çava birêj e wek çem. şker bê feleka bêbext û zalim li me wergerand ew çax û ew dem. زمین کد برجê ji ser heya bin nalînek dirêj hate guhê min got zû dipirsî li min tu seyda te tev rakirin derd û kulê min. ji bil te ev pirs nekiriye kesî mêrga cîhanê li min çilmisî. aş çûye seyda çi qute qute tu li çeqçeqê hêja dipirsî. wekî tu zanî birca belek bûm ez bi leşger û tac û serek bûm. rohelata navîn du paytext hebûn di wê heyamê ji wan ez yek bûm. ku qeyserê rûm şahê xorezan ji derya spî ji xakê ecem ser ditewandin li dergehê min. wan bi koletî her gav û her dem ji min dûr ketin ew mîr û begler ew kom û civat ew tac û leşger. îro ez ketim bin destê dijmin bûme ji wan re tev şop û pêger. xanûmanên min tev kirin wêran kavil kirin ew sera û eywan. reng û nîşanên min tev guhertin wan li ser barê min aleya tirkan. em bi rê ketin nêzîka îdê berê xwe me da wê veya zîdê. ew cih û warê melayê xanî hebû me hêvî ji wî omîdê. pêrgî me hatin piryar û heval gelek keç û xort gelek pîr û kal li dor me civîn xortên dîla wer. wan bi mehrevanî em dibirin mal qadeke bilind li jorê banî li ser wê gora melayê xanî. em tev peya de hilkişîne jor baqên gulên sor me li ser danî.
مسر طوان دن و دست دبستن كيليكن جران ام تف دمستن بتورة جبو فيلسوف كرد وسا ام دمان هيا دوستن باشيرونشتن ام تفل دوري مگوت بلبلي شرناخ و توري باري تي جران مايا ددل ما كدرا ولات بترچو گوري ازي ببيجم بكي تباور جاني تي شيرين دقل مياور توريا كردي ديروكا ولات تروحني كرن بدر جوهر دنگك هاتا من جرنجي زنجل لمن صوتي هنابو همدل او دنگو زاري ملاي خاني خوشتر جدنگي شالورو بلبل قوت كوكا ادب جوار مداني ديروكا كردي مدا خوياني تاكس نبيجن كو ملتي كرد هوفو نزانه هم بي زماني دوي ملتي بي خوندنو كار بكي خباتي بروجو ايوار بو خاكي ولات خويني بريجي يان آزاد ببي يان بمريك جار لورد دايه مسوزو بيمان بخوينا شيخ سعيد بقورا كريم خان ريچو شوپاوه ام قد برنادن جينا كردستان ويان جينا مان ام بريكتن جي شهر خاني بري خومدا ولاتي باني ام چون كان يا خوينا شهيدان شهري مهابات بوكا جيهاني جدل ما هلدا بيتك شوات وك بيلي دريا هلاتو داهات چونا سر گورا قاضي محمد جان فداي كرد شهيد ولات مدسف بستا لسر وي گوري پاشي رونشتن ام تفل دوري مگوتا قاضي كرد والكارن شجاي برزان هياني طوري بسرا بسر خواه هم يارو هم دم اف خو نچاكه اف چاخو اف دم خبات پر خوشه دوی زماني لشگر بكن ريز لهم بر عجم و كرد بجارك همي لكارن تف بسلاحن بكارو بارن شيهين جهسبا خوشتين ددن دنگ بيكولي دكن بشر لكارن ام بريكتن جكلو دردان بري خومدا خاكي ناو پردان جوي ام دچون شهر گلاله جهي برزاني پایتختا کردان چند روژین دخوش ام لوردمان جارك مددا وان دشتو چيان چقا مدنيري او شاخو زنار همي پیش مرگين مين پهلوان جوي ام دچون شهر خانقين قليه علي بك شنگالو همرين پاشي زيورين ميرگان شماموك نافبرا دشتو چياي سفين سرير شكونان جمف خويابون دنگين مارينا بأخو ميابو بهنا چيچكو گلين بهاري دهات ما دقل باي صبابو بيرگي مهاتن قلك ميرو جن وي قاوي تشتك هات بيرا من گورا جوانو كجا بلنگاس او بمرادو جارو عمر كن هلكشين چيه بريمه لجور بدست ما گلين كسكو زرو صور دما ام جيهان نك هردو ياران ما گل رشاندن لسر كيلو گور نيرينا قدريش ملوان دميزاند نالينا جران جدل مكشاند فلكا ببخت مرنا مال خراب دستي هردوان جهف راقتاند بشتي دمين خوش جوينيت شبا او مانا ايرو دنيف هوفو طبا لبرگومينان عوران و طافان برفو بارانان وان بيلين دبا دمك بونجين بهيفي دمان جوي فلكا ببختو امان كانين افيندار كانين او اديب كانين او زانا كانين قهرمان او تف بيشيامه چونه گوري ام جي لبيوان يك يك بدوري
دەستنایە هێلدان لەبەر جانستین تێمە بخورتی کۆتەک و زۆرێ پشتی مەزانی ئەف دنیا بەتاڵ گۆژێرەنینە ت دۆست و هەڤاڵ شتیایە سەفین بدلێکی کول ئەم پۆلی پۆشمان ڤەگەریانە ماڵ تیرێژ بڕاستی کۆدایە چانین گەوهەر ژ دەریا هشوی دەرانین ژ دیرۆکا وەڵات ئەوی چەند ڕوو پەل ji بۆ ناملەت دایە خویانین.